Today we're on our way to, we're going to Heroes Park to drive around a little bit to see who is the better driver. We have our contender here, my little brother. Well, not so little, but you know, little brother all the same. Now. Barely. No look, no look, Chase. Just move over your foot. Focus. Take time. Lord God. Press in the corner now. Press in the corner. Press in the corner now. Make it move. All right. Yeah, just barely. Two hand, two hand. Him bright, eh? But your one hand. Go so. Yuh follow weh van dem a go. See weh van a go? See weh. Oh yeah, put one two hand. Yuh must take time see him. But yeah, go on good, man. Yuh go and see mi. Up no, man. Oh, oh, mi think yuh follow a car deh. Him never do better than mi. Yeah, go on good. Mi do better than him though. That true? Eh? That true? Well, mi nuh know yet. Yuh go wrong mi so. One. Yeah, yeah, steer good. At least yuh nah twist up yuh hand like Kayla. Mi haffi tell Kayla, car run, yeah. Nuh twist yuh hand. Oh. Use yuh hand. As yuh talk so. Yeah, move yuh, yeah, a so yuh do. Yuh move, yeah, move yuh hand dem. A so yuh move yuh hand. Yuh go lick it inna dem back. One bump deh so, so yuh see when yuh reach yah so, yuh take time go down. Kayla, go down fast yah so. Hold the brake. Cause mi never notice seh something deh deh. Oh. Go on. Jesus. No, man, take time. Sorry, sorry. Oof, okay. Go on. What a shit. Not so fast, no. Straight up back on the road. Just straight. Over, straight, keep to the left, Chase. And nuh drive far. Just take time. No, man, just hold the steering. Just hold the steering, yeah. No, yeah, just hold it so. Hold it up more. Up, up a little bit more. No, not so far up. Yeah, about deh so. Go on now, press the gas. Press the gas. That's straight, yeah, yuh nuh haffi bend. Chase, just keep yuh hand straight. Yuh nuh haffi spin it, yuh a go straight. So yuh nuh haffi bend nothing. Yeah, just go straight. When yuh seh turn, yuh loose up yuh hand and turn. When yuh turn right. So yuh hold yuh brake. Don't forget the indicator. Brake. Take time pon yuh brake. Look if anything a come. No, no, come. Go round now. Behind me. Go round now. Go round. Yeah, so yuh do it. Cool off. Yuh nuh haffi hold the brake, yuh know. Mi nah hold the brake. That mi do. Come off of the gas. You know, mi just realize it. Mi just realize it. Corner, corner. And bend up now. Mi see weh yuh do with yuh hand now. Yeah, go on right round same way. Free up. No, not yet. Not yet. Free up. No, nuh let go so, Chase. Hold yuh hand and come so. Okay. Hold on. Nuh let go off of the wheel. Yeah, nuh let go off it. So keep one hand always pon it. Two hand. But nuh let go off. Go on, go on. Chase seh keep one hand always pon it. And remember seh likkle ditch deh so. Gap, so yeah. Just barely touch the brake and take time go down. Barely touch the brake. Wobble, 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 wobble. Chase, always keep on the left hand side. I know, I know. Chase, nuh hold, nuh let go the steering. Hold the steering, man. Yuh go so. Take time. Ease up off a gas. Go. We have to come so now. We have to turn. Over the dog. Spin, we a spin. So. So. Sorry, sorry. Yuh nah watch mi, man. We a spin. Jesus. Watch it. Hold on. Hold, when yuh a go round, yuh look. We a go straight out so now. Yeah, same way. Just, yeah. Hold yuh steering. Go on. Mi seh nuh carry one hand, so carry two hand equal, nuh put one up a top. Weirdo. Bo, Kayla. Go on, go on. Damn. I think mi a come out. Look how fast mi a, the man deh. But yuh deh pon yuh right away, him fi wait. Daddy, yuh feel like Jamaican agree with that? Yeah, him, yuh deh pon the straight, so him fi wait. Yes, stop try bait Chase. Chase a try bait yuh. Look if anything happen. Yeah, but if yuh deh pon the straight, he's a bad influence. Feel like Jamaica that agree with that. Our man him a teach yuh drive. Nothing nuh wrong. Yuh a teach man too. Big man, mi nah mek no man teach mi fi drive. Daddy, but yuh haffi learn. Mi just seh, yo, gi mi a drive. One day or later yuh haffi learn fi drive, Daddy. Somebody haffi teach yuh. Yuh can't just learn by yourself. Yuh just a shame di man fi no reason. When mi a big man. That's not how it works. Daddy, yuh in yuh 40s. Mi a big man. Mi inna mi 60s. It's never too late to learn. Girl, mi know if mi nuh have license, mi woulda bother drive again. Auntie. Woulda mek somebody teach mi fi drive again. Auntie a 40 something and she need to learn. Then she can't drive. She want somebody teach her. Yeah. Daddy can teach Auntie. Yeah, like her, she won't bother drive again. What? Every man want seh touch 18. Mi two hand dem deh pon di wheel. But yuh one up yah so. Oh. Mi tell yuh seh yuh nuh put none up yah so. Two a dem fi equal. Nuh fi touch upper half, Kayla. Just look uneven. Catch a reverse, catch a reverse. So mek Kayla go do it parallel. Yeah. Parallel parking. Couple spin and then mi go mek she do that. Kayla ditch. Yeah, yuh know, put on yuh seatbelt, yuh trust mi? Well, unfortunately so. Di forward thing, yuh know, just reverse yuh want. Reverse and dem something dem big practice. So calm, whoa. Yeah, that is mi master di forward thing. Yeah, yuh master di forward thing. Though mi see, do good with di reverse too. Though mi see her drive, mi coulda all mek yuh go pon road and drive. Let him go pon road already. No, alone. Mi coulda all gi yuh car. Oh, see that? So, seh go and go drive, Kayla. Stop. Though mi see her drive. Yeah. Wow, mi deh inna di back seat. Though mi see her drive, yuh can all go pon di road go drive. Wow, wow. Though mi see her drive. Yuh see, she a drive good. Yuh nuh even haffi debate who better now. So cheap. Yuh nuh haffi debate who better. Yuh seh Kayla better. Alright, mi a go down so yuh reverse come up. Yeah, yuh reverse come up. Dem a talk all buddy buddy like mi need inna di back seat a bawl out mi eye dem. She is inna a bar, man. Yuh soon reach to my level, yuh know? Mi just catch on fast. At least pon di, like, di last three runs dem weh mi do, mi did do good pon dem. Next week we come again. Yeah, so di more yuh practice, di better yuh get. Ah, Daddy, out of 10, out of 10. This Sunday we come, eh? Out of 10, wah yuh seh? Yuh get about 5. Jesus! Pon di last one dem too? Kayla, mi a gi Kayla about 9. Daddy, please! Mi a gi Kayla about 9. I just two time ago. Imagine that, yeah? Reverse now. Reverse? Mirror alone yuh a use, yuh know. Mirror alone yuh a use. Yeah. Go on. Right. Like two mirror, yuh haffi look inna dis mirror sometime, yuh know. Sometime, yuh know. Yeah, reverse. So yuh a use di two mirror. That, 'cause vehicle can over yah so, yuh know, yuh nuh want lick and vehicle. So yuh a use di two mirror fi get deh pon di road. Yeah, look down di boy if him can walk behind mi. No move, man. What are you? Sure. Oi. Yeah, that's why mi seh use di two mirror. A di pothole mi a avoid, man. Stop it. Yeah, go on good. When mi used to drive, mi couldn't use mirror like so, yuh know. Mi haffi put mi head back and mi a reverse. Yuh still do it up to now. No, sir, mi nuh do that. Daddy, yuh still do it. Mi do that, yes. Sometime, but mi can master it, yuh know, with di mirror. Mi can just bam bam and nuh haffi look behind mi. But one time, mi couldn't do it. One time mi haffi stretch mi head and look behind mi. Mi just start drive, and that mi haffi a do, but now mi nah haffi do it. But that's why mi a seh yuh nah go on too bad. Yuh just start drive, go on. Yuh want go down again and do it? Go down and do it last time. Go down deh and do it last time. Yuh see, Chase, this is how yuh drive professionally. Be quiet. Yuh drive calmly. It's my first time in 3 years. So? Cause nothing nuh deh a foreign, nuh deh a Jamaica, yuh know. Exactly. Except for my shoes. My shoes deh a Jamaica. Oh, I bet if yuh go inna store, yuh see a shoes. Find it for mi then, no? Yuh must have a shoes in out yah. Not once mi see a shoes like that out yah so. She's learning how to reverse, oh. Mi straighten up. Straighten yuh steer now. Straighten yuh steer. Mi straighten. Get that, that's straighten. Oh, so. Bye bye. And then yuh, mi nah tell yuh what fi do, yuh know. Don't tell me what to do. You're a professional. Keep saying that. Mi nah tell yuh nothing and watch and see. This look Yuh nuh done. We a go inna di wall. Yuh a lick up inna di wall. Yeah, Kayla, that wasn't so hard. Hey! You're professional. Start take off now. Start take off. Go ahead. Go ahead. Do the foot. Stop and go put the handbrake on. Big driver. Oh, turn now, no. Hello, let me do it. I'm not All right, mi nah tell yuh no. Yeah. Don't bite the hand that feeds you. Mi nah bite it, mi a tell him seh let mi do it on my own. Perfect. And this is Shade reversing out.